Je mattor guribare. Je tara sissogune onek nam goron. Seniyo dega jai. Senotte je sigile ono borbad no jai de ai. Mattor guribare do. Ar ekdagi gom gom gola ro. Sigune tara satrogune nam goron. Jemon gon nritto silpi agede Sibuli Mohammad. Te hoide bile, te hoide mui hono puruskar no pangor. Hintu mo sisyo onek puruskar lab goron. Hintu mui sob somoi je practice gorong, ete tar sehara sob somoi dol gabujje. Siyan ekkan biyam. Te iyot do ei jara silpi dol dol kolaro agon, tara protijogita dile tara obossoi thebak ebong ei bibinno jagat tara nam guribak. Te protijogita ba manje idu gan gele do prottege idu porikke diya jai. Te lega pora sigile do onko mattor, ei onko iye dile ei onko, Ingreji ole Ingreji mattor idu. Te hintu gano iye olode jiyot gebo siyot bekkuno mujungot porikke diya jai. Te ekkene ei jara sadhona sale iye gori jandoi, mane borbad jedo noi. Je lab oi, tar pore aro ekdom iye dekkonge, mane hintu tara bidire bidire iye age, gyan age. Baredi iye bej guri no paron de, bor bor ostad o jeyonni. Tara hoda batta temon no janane, iye odokko dokke mone oi. Hintu tara oi proggagan agede, progga, gyanan agede. Senotte tara manjore je poramorso di paron. Oi hintu manje mujungot tara se ekkore nami, iye, nam gora guri gano gei pattangoi. Mane hintu iye guri paribak. Ei poramorso ba sige di paron nai. Ei se dhoronor. Te senotte jara ecche geyo, tomar ro, iye, gola ro onek dol age. Te siyan sob somoi sale je, iye, jebagoi. Te prai bekkun je unis bis. Te ekkene amar, iye, mor, amar olode ei Trisharan Foundation-or maddhome oi proti bojor, moddedi hoyek prai balok bojor sthogito roye, bishes guri olode ekdige olode arthik durbol, onyodige ham guriyo manuj nei, senotte biroto roye. Te ebar do biroto roye. Te ei pagondi ei Bigyandhar babur talle poramorso guri guroi eibabe ekkena iye oye. Te obossoi amar songothonne olode sara sara 12 bojor, May mas ole 12 bojor obo. 12 bojor ole 12 foot, gaccho ebo 12 foot oyede. Ebo mane gire de puribo, pani de puribo, sar de puribo, gobor de puribo, rokkona bekkon gora puribo. Jokke te bot gaj para obogoi, sekke te saya dibo, phol dibo, oxygen dibo, bekkani upohar guribo. Te ekkene dangor noi porjonto tare sohojogita, ortat pani de puribo, sar de puribo, gobor de puribo. Te aro bhalo mondo sa puribo. Te iyot do jara baddo badok bajeye, tarayo onek sohojogita goron, jemon ei je Dorpon babu, te hintu mui homework gore hijicche agroho gore motamuti. Te agedi oi 12 salot protijogita oyede, tara mui ek tengayo no dong. Nijo tenga loi ecche jeye. Emon mane hintu te je eje, mui dagile eje. Iye te do hoibatte no ole agroho no te do ba ekkan lab toge do ba tenga toge do ba. Te more suai no de no jemme ar hoi parlo. Hintu se porediyo agroho guri ecche. Te pore te abar mane dileyo loi, no dileyo to bejar nei. Mor abar se babotte proyojon de ai. Karon jehetu mui ekhono sara de. Te ei hoite tare hub iye gom lagilo, gom lagar. Te ei hoite tare mui dhonnobad, kritoggota, sadhubad, ashirbad diye jangor. Te tar aro uttor uttor sribiddhi oi para. Te se poredi aro bohu bar je ecche, gelle aro do ecche, ekke hiju duong. Te hintu oi 12 salot hintu ek tengayo no dong. Sompurno ta nijo tenga loi, telo horojo no dong de. Te onyanyo pa. Te mui dagongotte abar ekkore agroho guri iye gore, te muiyo huji. Te ekkene bibinno iye Akash Pradip onusthan bohubar je ecche, eje. Te jai hok, aro ecche iyot aro ei je Milton babu, eyo ecche bodi urot prothom. Ar prothome mui tare dekkong iyet Subolong Uccho Bidyalayot. Se Lokki Devi gat geye sidinne prothom tar loi dega. Ortat mui tar loi porichoy ba dega oi. Te iyot te prothom elo, te iyo bohut notun ijebe bohut iye age. Te iyeni olode joto bajebo, toto mane obiggo dokko obode ai. Te se sujukkan hi hotte, tararo iyo gori dena dorkar de ai. Jemon Riton, te do bhai tobola sikki, tobola poredi organ, te nijosso loye, te poredi ta organ do hub dami elo. Oi jemon iye nei hini beji belli, beji nejaredi ekkore sit purer. Ta ekka recording guri pare, recording guri thoi pare ai iyegun. Iye gottun ai, mane hille hille um ganno dibo, ecche recording guri thole, mane baje dile o, play guri dile, se doge doge ekka tale tale sibi dile oi. Senne elo. Te ekkene teyo iye, senne or sorsa torsa no thana karone aro hanukkun tattun iye gora pore. Tar pore poredi bile indi Ajasora iskulot jeinei je iye bo loi di. Ukko bhante, se Ajasora hiyongo bhante bo, hi nang olo? Se bhante bo tare ekko diye, loi diye ekko. Ei se dhoronor ai. Te senne gurinei sohojogita gurile ebong sorsa gurile te sombhob oide. Janye dokko do jat sorsagan no thele iye noi. Enotte sob somoi biyam ba sorsa gora poribo. Jemon najor sutro age, ganodo sutro age, ei sei karate-do sutro age, prottegot sutro age, ei sutrogun sorsa gora poribo de ai. Te bhabonat jemon sutro age, udoy biloy bhabona hoite suru guri bibinno. Ei siyan ai sob somoi sorsa gotte gotte de obiggota, dokkota lab gora jai. Te ekkene ei aro ei je guitar bajeibo hi nang? Pramod, Pramod Chakma. Pramod. Oh. Ei Pramod. Te ei sebabe bekkunor je sohojogita hamona gorong bobissote. Te ei Romesh, Romesh, Rupesh. Rupesh, Rupesh. Te se silpi bor olode mui prothom olode mui ekko cassette ganor je ikko mile loi ekko Biju loge gan iye gocchon, iyo prothom parapang sunyonge oi. Se mile oi indi Logang iye sindi na. Panjuri sindi to. Ei je prothom, prothom mane sibe peyong mui, se gan hub dol peyong je. Te poredi aro natok tatok bibinno degong. Ei se, siyot dekko. Te se enne guri ai. Te agedi hi bastobe dilung nahi monot nei, hintu ecche bastobe. Te jai hok, bekkunore moitrimoy shubhechcha, ashirbad, ebong iye, eibabe amar foundation-ore je iye gori de, iye gora poribo, te ekkene puroskar, iye, dena bepare yo temon iye nei, ami je certificate Tristan Foundation pokkottun dibong, ei je silpigunore agami iye bare, 8 tarigot. Te ekkene puroskar parana boro hoda noi, ei manjore je sune dila, siyano je manje je sunilak, siyano je puroskar pai para oye ai. Noi ta tomare je ashirbad dilak, siyano puroskar pai para oye. Te amar do ei jehetu ekhono durbol age, ayojon committee bo yo do ei temon arthik durbol je ei adammeuno ei bibinno durjog, ei barot je, ene do bana idu noi, bibinno jagat obossoi durjog oye. Te se babe yo ekkana durbol oyon. Te aro bibinno hittedi je diya pore, arthik sohojogita gora pore. Eibabe te hono bade je soler. Te iyot abar ei moncho toncho iyot Parabon tottun ecche se bhante boi. Iye nijei porichalonai iye gurinei idu mile so tile so hoi ekko agon, sigun sohojogitai ei durot elode ai. Je motamoti ekkore dol oye, kothin jiboro monchottuno dol lager. Te eibabe din din oide ai, Bhrigu Bhante hoide, hanukkun oleyo dol judi oi jen 1 bojor ham guribo. Jemon Durgo pujoyo, je Durgobo dol oi, tai duno jande. Mane umuk iye mondirot Durgobo bile bari dol oye, sidu jebakke. Joto manuj obak, iye obak, toto siyot orsona, bhokti guribak, sroddha guribak, dan guribak, siyan oi unnoto. Te iye, ei hiyongo siyan ye, joto sebar tebo unnoti, dol obo, te siyan unnoti oi. Obo obo ole no obo, saribo saribo ole no obo, Changmar ole saribo saribo, obo obo, idduro. Ole siyan jonogon ei saribo bade jabo. Mane unnotottun unnoto, sresthottun srestho guribo. Te redo olo, te tomar bekkunor sohojogitai ei iyen sofolota olo, aro hindi Doctor Jinobodhi Bhante ebo, ei Chattogram iyettun, sohorottun. Te iyo hindi desona sunibogi. Te Bono Bhante yo hoi, doctor-une hub dol guri hoi janon. Te Bono Bhante bile hudu ekkana iye pangot jeye, borgo idu ai. Te se doctor ekko manuj, te hotte mui ecche to hodani hoi dim. Tui ekka jiri. Te hoi dilo bili, Bono Bhante emon suni roi, emon bhabe dol dol dale saji suji hoi dilo bili, ekkore gome dale hoi dilo ai. Te senotte Bono Bhante yo jei prosongsa gore. Te ei Doctor Jinobodhi Bhante yo te Bono Bhantere bhokti gore, sroddha gore, ta hodani hoi de. Te je Bono Bhanter smriti charon upolokke te hoi dibogi, gelle bojor na teja bojor ecche, manuj je nei, sini abar recording guri toyong. Ai ecche benne recording guribar monot o nei. Karon gaya mone hoi hittedi guri. Te camera an jare nigileyonge. Te o benne Gyanopriyo je bhante hoye, sini o dol oye hodani. Ei recording iyet recording guri toyong ene. Ei mobile phone-ot hintu video agare nei. Oi sondo sen daire hoyong, jimitte daire. Ta jai, ta jai ekjone noi. Te mui do daitto dong, te noi de bile tui more gari padi. Sen no hon. Mui do tara sadharon manuj. Passenger gari guri ei pare. Mui do ar se, ar mui hoja eja puribo mottun, jehetu tara amon manuj ijebe, dayok ijebe, tara sohicche guri iye ejana usit elode ai. Hoje do haje o tare daitto di. Jimitte dailun, tar do ene nijosso gari o age. Te sonde de gari nei, je ecche budbar line-o gari sob somoi none thelun di. Haje camera ani do bara loi lai dangodi guri ei pare. Te more do no hoi bile tui ekkan gari pade special. Siyan o no hoi. Mui office-ot no horong, tore gari pada puribo nahi. Jemon oi je Supriyo, jibe photographer, benne ecche. Tar do nijosso je motorcycle ecche, te joda somoi lungi. Te ecche se video, oi je sobhajatra siyeni o no olo, benne iyeni o no olo. Oi ote ja daran guri thoi dilu ai. Ei je dhoronor ai. Ette karon ekjone bekkani sombhob noi. Ette bekkunottun monot raga pore. Jemon ei Bigyan Dhor babu no holo nei, Panchuri idu gele bile prothom group hi guribo, titiyo group hi guribo, titiyo group hi guribo, siyan ye. Te idu yo do nana moto hore oi korba unore ekka loi berona, korba unore ekka hoda hona, e obore aro. Te ikkine siyeniyo dokko layo. Te jai hok, ei ole oi, ei bek aste aste haje dhire dhire siyeni develop oi. Te idu bile ekkena gorba torba lobiyet gotte lajan. Bondunghat bile ekkena no lajan, Bondunghat nam gore, lobiyet gorba lobiyet gorana siyan ai. Ronjit Dewan ekbar jeyede harikkong. Hotte bole aro ei mor kom piyede. Lobiyet gujjon de ai. Ei se dhoronor ai. Te oi je Dipankar, ei je Talukdar ba bibhinno bor bor manuj o agonne. Sigun nili dole dale lobiyet goron. Eta pan. Hintu mane siyeni ekhono ei ye guri no patton de ai. Siyeni aro lajan de ai, nijore mane ekkan nimno mone goron de ai. Othocho do no bekkun nimno noi. Bekkun je song, bek Changma. Ta je lajebar hi dorkar, oi obbes ekkena iye guriba de ai. Te jai hok, bekkunor mongol ok, suk ok. Ekkene je iye olode abo dokke olode lamba oye de iye. Side guri dongor, side guri dongor guri de. Te bekkunor suk ok, mongol ok, nirban labar hetu ok, ei hamona gurinei side guri dilung. Sadhubad.